Mountain Rex. Mountain Rex. Ayo. Paglalak. Kami sa Sintrio. Kami si trio nila Boboy. Yan, shoutout kang King. Shout out King. Sayang may paniuban ka. We miss you. No joke, dili kay nabinuang. Oh, we miss you King. Oh, like tinuod. Dili binayot pa. Binayan. Yeah, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye King, peace out. Peace out. Curve. Yes, slide curve. Ay, tanawa, nagsigiyan sa kaon. Bali akong tin. Tanawa lang. Slide curve, slide boy, slide. Slide boy, slide. Sakit yaw tin do. Awa, tanawa sa kalisod sa kaon. Oh. Si King yawa. Ito si Aisin. Say, unya na lang, see you sa Boulevard unya. Sayang guys. See you Boulevard King. May paniuban ka. It's very fun out here. Very fun, yeah. Ah, di. Bo. Atong ikuan na ka ni Boy Boy. I-fuck. Ayaw. Friendly na ta karon, friendly na. Ubanan daw ka ni Boy Boy sa Boulevard, tabangan diyan pananghid. Ano late ka? Oh, nice. Dili i-fuck. Si Boboy. Yo, what's up? So, manami og kuan. Good bro. Dagan kay Miguel Aga. King, dagan ka na miss out. Yeah, dagan kay mo. And our new New original. from the God himself. Oh, nagod na cross. Amen. Original. Yeah. This is original, bro. So what's up? Here's my Kalo 500. Top G Mafia. Yeah, Top G Mafia. There we go. Our 18 karat Original from the pawn shop. gold necklace from the sa jewelry Original. jewelry shop. Pila gini? 54K. Pero na discount ta 50 na lang. Siya. Ito mi sa may sa Ayala. Kung ato ka dito sa Ayala sa taas, dito na mo napalit. Silverware. Ang sing. Show off the ring. Here's the ring. 20. This is 20,000 plus 23. Pero discounted. tapos napagi Black diamond. diamond, bro, black diamond. So fuck yeah. Ito naman fake to fake. Passion na to, passion. Ang ring kay 20K. Mo. Kaya original ma, pero unknown. Wala siya kabulpila. Oo, kabulo pila. Ate, kung man siya 18 karat na siya, nasa mga 10K na siya or 15. 5 or 10. 15 o depende sa karat. Hindi, 1 mil na Pag wala kay, pag sa pagka, pag nakas Manila, okay pamiliti pa uli. Yung muna iprinda. Dili ito ano yung pag uli. Ako prinda sana ako balikan na din. 50K. Tugaya sa akong ka-Jollibee. Yo, yan na kaya nga, di na magawas gali kita wag sa balay. Yo, King. Picture. Boy, picture. Picture gani. 3, 2, 1. Yeah, bro. Shout out kang King. Yo, you want some mushroom nigga? Oh, sure, of course we do. Kaya na. Ay, hindi ko bilang mushroom. Shout out kang King. King. Shout out King, dagay ni kagimis karon. Kung kailan ilang video lang ilang video. King kung ni Omar bitaw ka karon King shout out. Sana yung kay Baba, Tumig SM, Ayala, Boulevard, Disano. Palitan ba ko yung jello earring? Yeah, bro. Palitan ba? Ito na si King.